dobrodošli u Nikša Games kanal. Danas ćemo igrati Hunger Games. Ja sam našao ovdje jednu lijepu mapu. Samo sačekamo. Za 30 sekundi počinjemo. Idemo da li možemo uzmemo ovdje nešto. Šta ćemo? Ajmo mač da uzmemo. Treba će nam. Ok. Sedmoro nas je, još 15 sekundi. Idemo odmah u centar. Pa ajde. Da vidim da li mogu nađem nešto. 5 sekundi, 4, 3. Krećemo ljudi moji. Ajde. O, biser bez puća. To, uzeli smo mnogo dobre stvari ljudi. Idemo. Imamo mač drveni začarani. Link od ovog servera će vam biti u deskripciji, tako da možete da posjetite ga i uživate u igri kao i ja. Ovo je server, da napomenem, od Jole Full TV-a. On ga je napravio, pa ako ne možete se snaći, evo imate, pogledajte jedan njegov video. Wow, čovječe. Idemo. Sad idemo fight, ljudi moji. Ubio je nas. Evo sad ovdje posmatramo. Idemo da se vratimo, da nađemo neki drugi server. Evo ga jedan. Ću za stvari. To i to. 10 sekundi. 5, 4, 3, 2, 1. Idemo. Tenko imač. Ja ćem ima ova sekira i ovaj napitak nevidljivosti. To ćemo da upotrebimo ako nas neko dira. Ajmo. Igrao sam 100 puta ovu mapu i znam ovdje dole idemo kroz kanalizaciju. Samo da ne poginemo. Umrli smo ljudi. Kako? Da nađem drugi server. Evo ga jedan. To je onaj isti od malo pre. Kako smo poginuli? Tek nas je dvoje. Troje. Ajde vidim da li ovo je već tim. Ovo će tim sa nama. Za 15 sekundi krećemo. 10 sekundi. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Idemo. Ohoho. Ljudi, uzeli smo mnogo dobre stvari. Šta je ovo? Napitak lečenja. To bi nam dobro došlo. Da je onaj naš. Ubio je jednog. Ups. Idemo. Potražimo neki kovčeg. Imamo i dijamante. Nemamo šta pići. Čekaj, to mi ne treba. To mi treba. Ops. I čovječ, gdje je ovaj naš?
Što ide dole? Polako. Polako. Ok, kuda ćemo? Čekaj, idemo vam, pa ajde da ga pratim. Mora da ima neki kovčeg. Čekaj, mislim da je ovdje kovčeg. Šta baguje? Ok, gdje je ona naša neka? Pa i ne volim baš kad sam u timu, ali ajde. Kovčeg, ja mislim ovdje sam ga prenašao. Idemo na brod. Gladan sam da jedemo nešto. Uskoro ću ljudi početi i da snimam. Nastavljamo sa preživljavanjem. Ali sad ću malo da krenem na serveru. Ok. Petoro nas je ostalo. Nijedan nije ubijen. Što je ovo? Neko je ovdje. Možda nije vidio onaj kovčeg. Jeste. Idemo vam. Treba nam hrana. Vidio i ovdje kovčeg je. Ali mislim da nije on vidio onaj skriveni kovčeg. Koji se ovdje nalazi. Ne, nije ovdje. Gdje se nalazi? Evo ovdje. Video ga je. Ovdje nešto dobar, sve zna. Okej. Da imamo da neko dolazi. Ne. Okej. Pa ću mu 2 dijamanta. Ops, evo ga neko ovdje. Gledajte, onaj naš. Okej. Gdje je on? Ne. Zapalio mi se drug. Skaču od bra. Gdje će gore? Petoro, nijedan nije ubijen. Vidim, možda tamo ima kovčeg neki. Igra će završiti za 15 minuta, znači deathmatch je uskoro. Gdje je onaj kanal? Silazi bre. Gdje je? Otišao. A silazi bre ovamo. Ti ja ne dođem gore. Što radi ovaj? Poginuo je. Koja budala, ljudi moji. Jeste vidjeli budalu? Ok, imao neke dobre stvari. Jačina 5. Ovo mi je, ovo ću koristiti. Ofanzivni. To će mi trebati. Šta mi ne treba? Biser mi ne treba. Budala poginula, ja ga čekao da idemo da ubijamo. Nema veseli. Ok, idemo gore. Idemo na stvar. Samo me nervira što malo laguje, ali nema veze.
Ovamo, gdje ćemo? Da nađemo nekog, je li blizu? Neko je stvarno blizu. Sansefan 3. Gledamo si kjericu. Bit će fight ovdje. Ček. Gdje je nešto? On je gore. Ovamo. Šta sam sve našao? Dijamantske pantalone. Ceo sam obučen. Evo gledam, vidim ga. Ubio sam ga. Yeah. Jedan je sam mrtav. A što je desilo sam i nasam što je mrtav. Šta je ovo? Mnogo me nervira što laguje. Ali dobro, da sam pun. Imao dijamantski mač. Čak, da uzmem sekiricu. Okej, da se ja sklonim tamo. I ga idem stranu. Evo ga, deathmatch ljudi, moramo da pobedimo. Imam napitak nevidljivosti, napitak regenerizacije. Krećemo ljudi, fight je počeo. Okej. Da sam vidio jedan crnim, a gdje je on otišao? Ajmo ljudi, ajmo. Pobedili smo! Super ljudi moji, uspjeli smo, pobedili smo. Ne mogu da verujem, prvi put na Hunger Gamesu da pobedim na ovom novom serveru. Super ljudi. Idemo na sljedeći server. Uspijemo da pobedimo i na ovaj. Da uzmem stvari. Znači, baš mi se zadesilo dok snimam da konačno pobedim. Ne bi pobedio da ga nisam upucao sa strela, to bi skinulo nekoliko života. Idemo. To napravim dijamantski mač. To ljudi moji, imamo dijamantski mač odmah na početku. Ok, pobedili smo, imamo 130 poena, već su dvojica mrtvi. Ok, nas neko juri, ne. Mi ćemo sad da idemo na nekog, da idemo prvo da nađem. Prošlu partiju smo odlično odigrali. Odlično. I dobro je što je poginuo onaj, inače ne piče. Treba mi još nešto, ali nema. Evo ga, hoćemo da gubijemo ljudi. I on ima dijamantski mač. Biće opak fight. Da jedemo. I evo. Ubiće nas, ubio nas. Ubio nas. Nemaj se. Da vidimo još neki server. Koliko nas je ovdje? Samo ja. Evo dvojica. Mač to uzmemo. Jo.
Evo trojica. Sad će polako ostali da dođu, čim je nas trojica već u igri. Ovaj neki hoće tim. Da, pristanemo, pošto smo u prošloj epizodi pobedili. U prošloj mapi. Pa hoću, ajde tim. Ajde, hoću. Evo hoće i onaj tim. Vidjet ću, ne volim baš tim, ali u prošloj epizodi smo pobedili zbog tima. Koliko nas je? 7, 6, pardon, jedan je izašao, 7, evo ga, 30 sekundi. Petnaest sekundi. 5 sekundi, 4, 3, 2, evo da ga očukamo. I ovu mapu. Okej. Imamo mač. Idemo. Ja sam dvojicu već ubio u onoj prošloj igri. 3, fight, može da krene. Ok, ja već vidim ovdje kovčak. Pa ga je već ovi ispraznili. Ok, ovdje je jedan. A da li da ga ubijem? Čekajte, ono što me pitao za tim. Lepo ću mu kažem, ne, idemo. Da ga ubijemo. Evo ga. Čovječ, ubili smo ga, o nismo. Opet će u nas. Ubio nas. Čovječ, nismo trebali da ga jurimo. Nađemo drugu mapu. Evo jedna, dosta nas je ovdje. Nisam stigao da pokupim ove mačeve iz kovčega. A nema veze, imamo strijele. Napitke. Dobro, napitak nevidljivosti i brzine. To će nam mnogo trebati puta. Okej. Ako nas neko juri, samo ćemo popijemo ovo i da mu umaknemo. Ne, prvo ćemo potrebi ovaj napitak nevidljivosti. Aj, sad me naći. Znači ti me ne vidiš, ja tebe vidim. Ubio nas je, kako kad smo nevidljivi? Znao sam da je trebalo napitak brzine. To je ona mapa da smo pobedili. Uzet ćemo nju. Napravimo da opet pobedimo, da će neko da dođe sa mnom ovdje. Neće. Dobro vidim. Ok. Dobro ljudi, to bi bilo to što tiče ovog videa. Vidimo u sljedećoj epizodi Niša Games kanala. Ćao!